Vamos a empezar aquí. ¿Cómo se llama este cuento? Así suena una obra. Así suena una obra. Vamos a ver los vehículos que hay en esta obra. Dice así. Tac, tac, tac. El martillo. Joder. El martillo neumático rompe el suelo para preparar el terreno. Tac, tac, tac. Bien. Y aquí tenemos una excavadora derriba un edificio viejo con gran estruendo. ¡Crack! ¡Brum! Muy bien, vamos a ver qué más hay. ¡Anda! Antes de empezar a construir hay que retirar los escombros. De eso se encarga el bulldozer. ¡Brum! ¡Brum! A ver. Eso era. La cuba del camión gira sin parar. Mezcla el hormigón que se vierte en los cimientos. Tuf, tuf. Tuf, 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 tuf. Muy bien. Ahí Cuidado, Taraón. está. Cuidado, caracol, que va por ahí el hormigón. Hay que tener mucho cuidado. Zorro echa arena en una cuba para preparar el mortero. Paf, paf, paf. Eso es. Que Hippo usa luego para pegar los ladrillos. Los muros de la casa son cada día más altos. A ver cómo suena. Más toto. Ras, toc, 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 toc. Por ahí va. Muy bien. Ya han llegado las vigas del tejado. Una grúa las levanta. Vamos a ver. Big, big, big. Big, big, big. Así suena la grúa. Bien. Y las coloca en su sitio. Tigre utiliza un taladro para atornillarlas. A ver cómo suena ese taladro. Nada. Ra, ra. Muy bien. Mira, hay tornillos. Ahí hay tornillos, claro. Oye el sonido que hace el serrucho de jirafa al cortar la madera. A ver cómo suena. Ja, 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 ja. Fra, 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 fra. Muy bien. Pam, pam, pam. Hippo clava las tejas en su sitio con un martillo. La casa está casi lista. Vamos a ver cómo suena el martillo. Pam, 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 pam.